Хакас драма театры полған на чайаачы туста наа ойыннаң пастапча. Тестегі сезонны «Тимір хол» нымахтаң азарға тимненче. Ол мының алнында орыс тілінең турғызылған. Аның авторы Саяногорсктағы чиит драматург Наталья Семенникова чайаачы тоғызында хакас чонның кибірлерін кӧзіт салған. Режиссёр Саяна Ултургашева аны тілбестеп улам пайыдыбысхан. Ол кип-чоохтардағы иң не матлама сӧстерні алып алған. Кип чоохха кип кизірт, ас чоохха ас пир, чуртас чолынҷа кізі полыпча, кізі пазын пӧзік ал чӧр, пик сындырлығ кізі пол. Тіп, андағ пістің сӧстер пар че, ол сӧстерді піс пу нымахтаң сарыннарға кир салғабыс ол хыйға сӧстерді. Ойынға читі сарын кирілген, кӧглерні композитор Татьяна Шалгинова пасхан. Оларны Хакас драма театрының «Хазыр суғ» чайаачы ӧмезі тіріг ӱннең толдырар. Спектакльнің ӧӧн матыры Тимір холны ойнапча чиит артист Александр Асочаков. Ағаа хынған хызын таап алар ӱчӱн чолында кӧп пирікті тобырарға килісче. Абахай хысты хара сағыстығ хам хусха айландырып, кізі полбас чирзер ызыбысхан. Аны тілирге тайғада ӧскен ӧкіс оолға чир-чайаандағы арғыстары аң-хустар полысчалар, паза От ине. Итсе дее ол кибірлерін тастапчатхан чонға тарынып, ӧрттер сығарған, че Тимір хол аны орта тудынызынаң амырадып алған. Пу ойын чир-чайааннаң палғалысты, ағаа хайығны кӧзітче. Пуртахтапчалар прай чир-чайаанды, паза прай ниме ӧртепчелер. Піске, хайди, кізілерге читірерге кирек, иди чарабас идерге. Піске чир-чайаанны прай ал халарға кирек. Хысты арачылап, мағаа чир-чайаанны, хайди тигі, ал халарға кирек. Артистернің кискен кип-азаа ойынға уғаа килістіре, оларны хоосчы Влада Чаптыкова тимнеен. Амғы драматургияны турғызарға ахча ла хабазығ Россияның культура министерствозынаң пирілген. Пу нымахты пастағызын орыс тілінең турғысхабыс, анаң чайғызын тілбестеп, ам 25 числода піс аны хакас тілінең 5 час 30 минутада кӧзідербіс. Аннаңар піс хығырчабыс кӧрігҷілерді, киліңер, пу олғаннарға ла нимес, сағынчам, улуғ кізілерге кӧріп аларға кирек, хайди піс че сынап та кибір оң тутчабыс. «Тимір хол» ойынны Хакас драма театры ідӧк аймах синніг фестивальларға сығарарға пӧгінче. Таныхтирға кирек, пу чайаачы ӧменің тоғыстары аймах чирлерде пӧзік паалаға турысча.